Да, бизин яшланы ошибкасы, бизин яшланы ошибкасы. Нечик ошибка эте? Аллагьу Таала, гьали бар чы, Аллагьу Таала аршда токътагъан деп. Аллагьу Таала алты гюнден яратгъан дюньяны, сонг аршда токътагъан. Прямой маънасы шо. Китаплар айта, перевод этме ярамай ону дей. Не айта бизин жагьил яшлар? Агьа, Аллагьу Таала аршда токътагъан дей. Тек биз билмейбиз нечик токътагъанын. Муна уллу ошибкасы. Сен шону перевод этгендокъ, сен гирдинг уже ошибкагъа. Аллагь онда токътамагъан. Токътай, муна къара, мен токътайман, муна олтургъанман мен. Лайса камислигьи шай, Аллагьгъа ошаш ёкъ. Янгыз къудратында тюгюл, бир затында да. То есть, мен олтургъанман, значит, магъа Аллагь ошамай. Олтурмай Аллагьу Таала. Эретургъан, Аллагь магъа ошамай. Мен бир ерде токътагъанман, Аллагь магъа ошамай. Лайса камислигьи шай, Аллагьу Таалагъа ошашы ёкъ деген заманда ери, оьзю, къудраты, сыфаты. То есть, къара, нече миллиард халкъ бар? 7 миллиард бар. 7 де миллиард халкъ ойгъа гирсек биз, Аллагь шулай экен, шулай экен деп ойлашамсакъ, бизге шариат айта, Аллагь шолай тюгюл дей. Бизин билип къоюгъуз, Аллагьу Таала биревню башына да, биревню гьакъылына да не салмагъан, къыямат гюн болгъунча не салмажакъ, Аллагьны илмусу ёкъ. Биз ону излейбиз, ону. Ёкъ, ону Аллагь салмагъан ону. Шолай яхшы англашажакъ шо. Шо Аллагьны китапларда айта, Аллагьны махлукъатын ойлаш дей. Аллагьны гьакъындан ойлашма дей. Китапларда айта, таркул идраки идракун вал бахсу ангьу ишракун. О золотой правило о. Нечик айта? Аллагьу Таала олай, булай деп шо, сени шо Аллагьу Тааланы англамайгъанлыгъынг уже достижение. Уже сени башынг нормально ишлей. Сен шо англама ярамайса, англамаймысан, сени башынг, это нормально, сени башынг нормально ишлей. Не, нечик бола? Аллагьу Таала булайдыр деймисе, уже ишрак. Сен гиресен, наоборот, ширкге. Къара, Аллагьу Таала олай, Аллагьу Таала булай десенг, сен гетди ишинг сени.